Horas ma, Ito Google. Horas juga, Bah. Kek mana kabar kau di situ, Ito? Gak usah kau tanya-tanya kabarku, urus aja dirimu sendiri. Ah, kejam kali pun kau, macam milikmu aja pun dunia ini kulihat. Memang harus kejam sekarang, sibuk kali pun kau. Ai na nengneng ma ho ah. Ai roa ma pangalahom, Puang. Tak ada lagi gulek persahabatan kau. Udahlah, apa maksud kau nanya-nanya aku? Beh, jungkat ni on, Puang. Ah, songon i ma mangalusi iba. Yah, kau inilah, Ito, macam tak kenal lah kau sama aku. Masa nggak kenal kau sama aku? Kenalnya aku sama kau. Nama kau Marulak Sinurat. Biasanya kau dipanggil kawanmu Opung Mito. Diboto ho da Opung Mito pake, ai boha nama i? Itulah kan, Ito Google, nampak kali lah kau cinta sama aku, sampai kau kenalnya aku siapa. Enak aja muncung kau itu ngomong, gak selera aku sama kamu ya, Opung Mito. Beh, gak selera ninna Ito anu tu au. Ai boha ma on? Bah, bisa pula gak selera kau sama aku, segitu baiknya aku da bo. Karena kau buncit, aku mencari laki-laki yang six pack. Ai roa pangalaho ni on, dohot sahat tu buncit dihatai. Eh, kalapa, lak sahat-sahat ma ho tu buncit to. Ai roa ma pangalahom. Kau yang kalapa, jangan jadi aku yang kau bilang kalapa. Au do ninna kalapa, ai roa pangalahon on. Ida ge, sok cantik kali pun kau kulihat. Memang aku cantik, aku cantik 17 lapis. Aku juga cucok meong. Cucok meong ninna ibana. Cucok meong do ho. Cucok meong nimmu ho. Ida ge, apala bohim pe so tarida alai mangaku cucok meong ho. Ai roa ma pangalahom. Bah, boasa gabe au direpoti ho, ai toho do na hudok. Eh, gerdip ni on. Nung dirimpu ho da haroa cinta hian au tu ho, Ito Google. Ege amang, sambor ni ho. Au pe ndang cinta au tu ho molo buncit dope ho, jolo pageleng jo butuh hami asa cucok meong huida. Jolo gelleng ninna butuhangku asa cucok meong au. Ai roa ma on. Lalap do sahat-sahat tu butuha dihatai ho. Ai denggan jo, Puang, mangkatai hita, Ito. Babami, unang sanga biraraon au da Opung Mito, sotung hujanggola ho. Beh, ibebebebe ia, Puang. Ai na boha do on? Ai unang jo pakasar ho, Puang, Ito. Denggan-denggan do mangkatai tu ho. Hatop ma, aha keperluanmu, habis waktuku dibahen ho, godang dope urusanku. Naeng mangurus arisan online dope au. Mararisan online ninna si Google. I do da bo, Ito, sabotulna naeng mandokkon lomo do rohangku tu ho. Boha do, olo do ho gabe hallethu? Olo, pageleng ma butuh hami, na godangan hata. Nga isuru pageleng butuhangku. Umak, umak. Eh, Ito Google, buncit pe au, molo sanga ho na sentuhanku ho sahali, intor manggepori do ho songon limbak di sabaan. Babami, unang au mamancing ho biraraon Opung Mito, sotung hujanggola ho. Biraraon ninna. Antong laho nama au, Ito Google, holan na muruk pe karejom torus. Didok ho ma buncit, manang aha pandokkon ho tu au. Laho ma ho Opung Mito, sotung naik tensiku. Ima, nga be, laho ma au. Ro pe annon muse, molo nga gelleng butuhangku. Jolo pageleng ma jo butuh hami asa cinta au tu ho. Nga berang na taho be.